Lalpa Nen Chawlhna Tuikamah I Choldun le tong o Chian du tak Tun trum chu episode somnga pangana kan soi Khami zul deuh tho khan kan har sat na thlen tulian ber chung chang le chumi ma chon dan tha chu thuma tan in soi te ang Pathian in kong eng kima itana chaber adu thu ka soi towa ma se idu lo dan le idil lo dan hlirin thila lo thleng thung si Pathian in tha ti le nangman trai ti nang lova boina alo thleng thin tu emonun I muwa I ota chu chuan lungai na a thlen thin che tu te emo chung kwa chu roi lava boy tu ma adam ve lova chu mi te chung kwa chuan nat na an thlen che ani tu emo chuan na that taka neya sum don na that taka kalpuya chu mi din mun chu I ota inat pha thin tu te emo chuan in le lo that takan neya I ota I she om pha thin Chian du tak ani na taka chuan inat na tam zok hi inei lova lung oi itum wangani Pathian chuan tu nai din mun me ka khan lung oi turin adu che a lom turin adu che ani tu nai din mun me ka lung oi turin adu che hanin ti ringot chu a thak itiviau mai thei kadin huna hian ronding ve photla isha thiam thei chawang te po min ti mai thei ni e idin mun me khe inun ti she om tu ber ani mek laya ishe om na lung oiro in ti chu a har savia wang ma se chu itum angai miao si a chian du tak ilung oi na he khoya nge ain nga ilom na le ihlim na hi khoya nge ain nga khovel thil ralle mai tur ain nga tem chu izon berle Pathian ne na idil ber chin ani em alo ni hlau ani chuan idam chung ni te hi ichiar thiam ngai lawang huna wanga ilung oina hi chuan re adai don lo achan chu idin mun aladang lam don kadin mun aladang lam don itun din huna wanga ihlim na leilom na hian idam chunga dai don lo chian du tak Pathian chakna rin chanin han kalve chinte chuta chuan ani Pathian chunga lom na te chu alo om chau ni ralle mai tur khovel thila in nem nan na tur le thamwan na izon na sat po le Pathian hi khodang mi muini munga achatna isha thiam pha ngai don lovani kan she omna min thlen tu tam zok hi chu ralle tur chatuan dai lo khovel thila kan rilru kan pek na sat lutuk wang vekani khovel hi mangai suula khovela thil om te po hi mangai hek su mi tu point khovel hi mangai chuan pa mangai na ama a om lo ti te khovel hi achak na te chopina boral me kani Pathian du zong ti tu ero chu kum khwai nom rengang ti te hi Pathian thu kan mone I swa ngei po in I ro om na apiangah I rilru omang alo ti thi na awangini she omem I rilru khovela ida lian lutuk ani ange Pathian thu ngai twaro re theina awangin I rilru ha em ti sathilin ane lutuk che ani ange Pathian thu ngai twaro dam lo na in I rilru ati chaw ngoyem khovel thila in nang fak itum wang ani ange Pathian thu ngai twaro chian du tak Pathian thuwa hian dam na oma Pathian thuwa chau hian ha chol na chu a om Hrisel na a ha chol na nge ta om lo
hausak na a hadam na ngit om lo pathian thua chau hian ani kan mamo chan na ngit cheve theilo nging ve theilo chu om ni khoveli mangai po le khovela hian rilru nat na tur I mu ne mang pathian thu ingai to a izom ero chuan pathiana I chol hadam zel thungang ka tong trai sakang che o lalpa du tak pin mangai tu imal som na le I that na min vur awangin lom thu ka shela che lalpa mishing kan ni miaw awangin ralle tur khovel thila hian kan rilru hi alo in ngat thui chin hle maya chu chuan nat na bak min then der si lo lalpa khongai takin ngai thame tu po leilama rilru ngat lova nangma lama arin na le rilru nga tat theina turin khongai takin tran puyang che chu chau chu a har sat na le amang an na te amalam hun thenga nget taka chel thei tu tur chu ani ata ni thamwa na le ompuina karon dil sak boke Isua Krista mingin kadira che amen pathian thu ka cher sak to chenga ka cher lana ilong muthil takin mutui mangthale pathian thu ilongai thlang u Zohana le khathon pakhat na bung ni Krista mintran pui tu kanaw te u thilin ti swal lo nan heng thu hin nena ka zia kani hi tin tu po in thilati swal chuan pa nena min soi pui tu Isua Krista mi fel su kan neye ani chu kan swal te thu pha choina ani keima ni swal chau ni lavin khovel zong zong swal thu pha choina po ani tin athu pek te pom kan ni chuan chumia chuan ama kan shia ti kanin shia athu pek te pom si lova ama ka shia ti tu chu mi do thei ani thu tak ama a om lo tu po athu pomero chu ama chuan pathian mangai na afam kim tak zet to ani ama kanom ti hemia hian kanin shia ni ama kan om reng thin ti tu chu ama omang bok khan om ve tur ani thupek thar du tak te u thupek thar zong in hena ka han ziak lova thupek hlui atirata in nei kha ka ziak zo kani chu thupek hlui chu in thuria to nu khani nima sela thupek thar ziak kani bokang chu chu ama a le nangma nia alang ani thim chu abo me ka wang le eng tak tak chu to na alo eng ta ka wang hian ma ni unaw hosia enga ka om ti tu chu tun thleng po in thima ala om rengani ma ni unaw mangai tu chu enga chuan om renga ama a chuan tluk na reng a om lo mani unaw hotu ero chu thima oma thima awak bokani thimin amit ati del to awangina kalna porse thin lo naw te u ama minga wanga in swal te ngai dam ani ta ka wangin in hena ka zia kani he pa te u ama atirata omrenga chu in shia ta wangin in hena ka zia kani he rol thar te u miswal chu in ngamta ka wangin in hena ka zia kani he naw te u pa chu in shia ta wangin in hena ka zia ani kha pa te u ama atirata omrenga chu in shia ta wangin in hena ka zia ani kha rol thar te u in chaka pathian thu nang ma nia a om renga miswal chu in ngamta ka wangin in hena ka zia kani kha khovel hi mangai suula khovela thilom te po hi mangai heksu mi tu po in khovel hi mangai chuan pa mangai na ama omlo
khowela thilom zong zong ti sa chak na te mit chak na te dam chung ro pui na lem te hi pa chuak ani lawa khowela chuak ani zok si a khovel hi achak na te chopina boral me kani pathian du zong ti tu ero chukum khoin om rengang Krista do dal tu nau te u hun nung ber chu anita Krista do dal tu alo kalang ti in siat ang khan tu na po Krista do dal tu tam tak an lo chuak ta chuwang chuan hun nung ber anita ti kan sia anni chu kan zinga tangin an chuaka nima sela keima ni mi tak anni lave keima ni mi tak ni sela kan ne na anom bezel tur ani si a nima sela anza in keima ni mi tak anni lo vekti alan fia thei nan min chwa santa ani mithiang hlima ne na ta siak thina indonga chu in zainin sia thu tak chu in siat lo awangin ka ziak ani lo in siat awang le thu taka dot eng ma chwa ngai lo awangin ka ziak zok ani iswa chu Kristani ti oi lo tu alia ma do thei tunge om Krista do dal tu chu pa le fa pa oi lo tu hiani tu po fa pa oi lo chuan pa po apom chuang lo fa pa oi tu ero chuan pa po apom ani nang ni zongina tirata in sia takha nang mania omti rengro chumi atirata in sia ta chu nang mania omreng chuan nang ni po fapa a le pa chuan inom rengang tin hei hiani ama nge in thil min tiama kha chatwa na nun na he chung nang ma ni shwai bo tum tu te thu chuin ne na ka zia kani nang ni zong ama ne na ta siak thina in mu kha nang ma ni om renga tu ma zir tirin ngai love ama siak thina chuan thil zong zong chu azir tir zok chewa wangle dik tak ania dot po ani lo awangin chumi chuan azir tir chewang khan ama om reng ro chuti chuan naw te u ama om reng ro ti chuan ama chulo in lar ma sela alo kalin na ma zak lovin hwai takin kanom theyang ama chu mi felani ti in sia chuan mi tu po fel na ti chu ama shin ani ti in sia pathian thu ngai thlang sam za pakhat na ngil nei na le ro rel na thu chu la a asanga olalpa nangma fakin ka zayang kong thafam ki ma chuan fing takin ka omanga o engtika nge ka hne nai lo kalang ka in chunga thinlung thafam kim puin ka omang thil thalo reng reng ka mit muwa chuan ka da lawang kalpeng te thil ti chu ka hwani keima abet lawang thinlung lulul chuan mikal sananga thil swal reng reng ka shelawang tu po aveng te aru ka rela piang chu mi chu kati bora langa mit sang le thinlung chapau pu mi chu kangai theilawang herama mirin omte chunga hian kamita fu kanne na anom theinan kong thafam kim zo tu chu mi chuan karong abolang bum mang mi chu ka in chunga om lawanga dot he mi chu kamit muati ngein om lawang tuk tin herama miswak swal zong zong ikati bora lang lalpa khopuya ta hi thil te swal tu te zong zong ti boral turin sam za pani na olalpa ka tong trai na hingai thala ka aw thom hi inen thleng ro se kamangan nia kalaka hiani mai thup su la kalama hiani beng ron do la ka ko hun che chuan mi chang thwayang che
kadam chung ni te hi mei khu angin a zam rala ka ru te hi thing thunung angin a sa a ka thin lungi hlobet anga em hlumina oma a voi zo ta chu ei po ka thei hil si a ka rum thom awangin ka ru te hi ka ti sa bet tlatani thaler tui valong ang kania khoram chimbuk ang mai kaloni ta kameng renga chong zong in chunga ama chawa omang kaloni ta mido tu te chuan ni leng in mi soi che thina ka chunga kol te chuan keima anga om turin an chia an lo thin vut hi cho angin ke ya ka in tur chumi tuinen ka pol ta sia ilung ni lo em le thin ur awangin nangin milakanga mi pai bo ta sia kadam chung ni te hi hlim ralam tung tong ania lobet angin ka voita olalpa nang ero chu kum khwa ini omanga nangma shiat reng na po chuan zong zong thlengin om bokang I thowanga zai on tlang chui khongayang ani chu khongai a hun to si a ani hun ro chu athleng ta chia lo te chuan alung te chuan ngai na in avai vut pon khongai si a chuti chuan nam tenin lalpa ming chun tringa leyalal zong song chuan iro puina chuan tri bokang lalpa chuan zai on khwa chu adin le ta si a aro puina in thua mina langta a pachia te tong trai na chu ngai saka an tong trai na chu musit lo chu thang thar lo lo om tur tan chuan ze kanianga siama lo lo om tur nam chuan lalpa chun fakang ani chuan a mun thiang lim sang tak atangina zuk ena lalpa chuan van atang khian le hi muwa mitang room chungai thlatur le thi tur ruat te chu phel turin lalpa rong bol tura mitin le ram tin anin khom huna mi ten lalpa ming chu zai on khwa an shil theya afakna thu chu Jerusalem khwa an shil thei nan ani chuan kong laka hian ka tha ati thuma kadam chung hi ati toya o ka pathian ka wanglai ni ati hian milabo suang che kati a nanga kum te chu chuan om chung zong zong ina omang leilung nga chan chu ma sangai phum to nia van te poi kut chua kania chung te chu ala bora langa nangero chu yom rengang ani chung zong zong te chu silfen anginal hluyanga pualangini thla kanga alo dang lam to ang nang ero chu ipa ngai fuwa ikum te chuan ral ni reng anei lawang ichia lo te fa te chu an om renganga an thla te chu I ma ti nge in an omang sam za pathum na o kanun na lalpa chu fakla ka ko chung om zong zong te u a ming thiang lim chu fak ro o kanun na lalpa chu fakla athil ti that zong zong chu thei ngil su ani chuan I kholo na zong zong angai dam thina inat na zong zong ati dam thina boral na lakata inun chu tlan thina ngil nei na le leinat na te akhum tir thin chia ika chu thil tha ina ti tlai thina chu ti chuan itlei rol na chu mu puyanga siam tharin om le thin lalpa chuan ne chia na tuar zong zong te tan thil fel te ti sakin ro te arel sak thin akong te chu mosia ria tira athil ti te chu Israel tha te ria tir boka lalpa chu leinat na khat mi khongai thei tak thinel tak ngil nei na nga takani ani chuan a haw fo lawanga
athin uru chu apai kum kho hek lawang kan sual na te angin kan chunga ati lawa kan kholo na te angin min thung rul hek lo van ki le chung sang takha o mangin ama tri tu te chung angil nei na chu anasa ani chakle thlang a in hlat ang hian kan bo chiat na te chu kan ne na ta ada son ta ta ya pai na fa te khong ang hian lalpa chuan ama tri tu te chu a khong ai thin kan tak sa siam dan hi a hriata vaivut mai kan ni te a hriat reng awangin mishing zong adam chung ni te chu hlobet ang ania phul pangpar ang hian a vul thina thli in a chema a bo thina awmna chuan a hrele to lowang lalpa ngil nei ne ero chu ama thi tu te chunga chuan chatuan ata chatuan thlengin omanga a fel na pu an tu chuan thlengin omang a thothlun zoma piang tele a thu hril te oi tuma sharenga piang te chunga chuan lalpa chuan a lal thut pha chu wana te khena tingeta aram chuan engkim chunga rawa rela avan tir ko te o a thu ngai thla thu zom thin chak na ro pui te o lalpa chu fakro o asipai ho te o adu zong te chin arong bol tu te o lalpa chu fakro o aro rel na mun zong zong a thil ti zong zong te o lalpa chu fakro o kanun na lalpa chu fakro